marhiti-hiti goar ni di bata ama doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goar ni to di porbadia na tumapalangit doho tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma manang ahad na dinggan jala manang ahad niluluan ni Jehovah sianho ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habesaon jala marpangalaho hasirepon maradopon de batam. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan di bata ama namin na di banua gijang hupang niduhami tuho sa ilehom matuhami to di ni hasitongan dohot dami asa takas suboto hami nasa longo ni roham jala urupi hami mangulahoni siya nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siya bukwede 560 siya ayat 1 2. Hamu dongan hinahilongan tangeo kamuma patit ni dibata di mingguta sa diaryon ima natar surat di kompensi HGBP tahun 1926 pasal 5 taringot tu kebudayaan doho lingkungan hidup tahaporsyai jala hatidak kodo ditopad debatado jolma nang inganan parniaman doho inganan pangulaon na di Portibion ibana do napuna sudi na mangalehon hanguluan tu sudi na tinopanay inganan pangulaon ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang atau langit ruang angkasa
Dilihod di batado huaso tu jolmai laho pauliho portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Dilihod ibana do parhataan uning-uningan parhinaluan kesenian doho parbinotuan songon ula-ula ni jolma songoni aturan laho memuji di bata dalam laho pauli-ulihod doho pengajaron parsauran ni jolma asalam patar marbungaran harajaun di debata marhite kebudayaanna alai situlahot do kebudayaan namarlauk hasi pelebeguot dohot namaralo tuhata ni debata ulau ni Yesus Kristus pauluah jolmai nasa natinopai songon i portibion sadiri marhiteon tahatidak do tanggung jawab ni jolma pangulahon sudi natinopan ni dibata atau melestarikan asawui ibana mangula hipas dohot marhasonangan atau sejahtera taalo do akka uaso namanigay lingkungan marhite namanutungi dohot namanabayhaw di tobak manang harangan taalo do akka usaha na mangalituki ay dohot augang-augang atau udara nang ay panirisan atau limbah na marisi rasun siyan akka pabrik-pabrik marhite naso mga turehon halalahon ni ay panirisani lahom pencemaran udara pola tahe menegay ay sinungo dohot parhosaon ni jolma atau polisi pencemaran lingkungan paheba Pesalmen 100 opa ayat 1 23 pangukapod 22 ayat 1 ima sahatnang atong rak mangidogogo mahita lahu mangulahon nahubar tu patit nai ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon nahubar tu patit mi amin. Di bagasan uduk dohos seret ni roha tatopoti madosata diadopan ni debata ali Tuhan debata amanami para siroha na marpungu dohami martangiang tua dopamu dada ala ni hasitongan nami alai ala ni asini roham na gudangido asi maroham marpamuati maroham mida dosa nami na gudangi saya sungguli marohanami doho pikiran nami asa hutinggal hukami nasa pangalasyon nami nagudangi asa mangulu hami di bagasad Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata sitopa langit doho tano jot-jot dohami lalap maradopon aka
akal natinopam. Mansai jot-jot hami lalap holan memikirhon joma sambing. Asiroham, sai sesa madosanami, naso manjagahon hinaulini natinopami. Ale di bata hodo mual ni hanguluan di sudi natinopami. Lehom mahadameon tu saluhut natinopami. Ale Tuhan debata, pangalau akahau mengalam sudah, laut sungai bunga digohi akan naropak. Aka pahan-pahanan pe dan adong be hasanangan. Portibion pe mengalam tumohotna. Asi Ale sai sesa madosanami, naso manjagaon hinaulini natinopami. Ale Tuhan di bata hodo mual ni hanguluan di sudi natinopami. Pasuang mahanguluan di saluhut natinopami. Ale Tuhan debata, jojot doro akamaran dina humaliang hami. Logo niari, dolok namar sursur, mohok niari, aib magodang, dohot lana asi. Sudinai alani hajaton dohot halong sunami. Asi maroham, sai sesa madosanami, naso manjagahon hinaulini natinopami. Atong tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dusata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nung nga polahu pasisi pangalasim songon obun, jala songon obun manorop akkadosam, say mulak maho tuaw, ayaw do si paluaho, hasangapam ma di debata na digijam. Tabegima hata ni debata turpu diari minggon iman atar surat di Filipi sada ayat 20 sada sahatu 30. Ay Kristus do hangulua diau jalalaba nang hamatean. Dua cado manosakau malungud doau gorhat asarap doho Kristus aido na duminggan situtu doing. Alair mikut donian di balasan daging alani aman. Jala makaposi hubotama mia doau jala tinggal rap dohot hamu sudi lahu patibul jala pahitsa hapor siaw muna. Assalam seluruh pamujimuna di Kristus Yesus margite sian au dinaro au muse Tuhan. Asal tu barita nauli ni Kristus mapahu parhamu parsora muna asa huwida dihamu dinaro
I au manang hubegi taringot tuhamu tangan padau-dau dope babua nahot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni todi jalarap marukil marsada ni roha maka porsiai berita nauli Tung unam ma olohamu pambebiareni aka awal di agia ahape. Tandani hamabaka nasida. Ai di hakotuda di hawalondo. Jalasian debatado. ay pola di asio rohahot tuhamu marsitaonon humokok Kristus dada holan na makaporsiai ibana Jala di hamu dono aing parukilon. Nau ni damuna di au najolo. Jala nabine imuna no aing taringo to au. ima sahakna mertua do na tumangihon hatani di bata jala na upiopsa amin. Dongan nasaroham damai Tahati dakon maha porsiatain songon nahine tedakon ni dongata sa porsiao di sadok pertibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nang gabi-gabi siatod di porbadia adorak suabubuan ido to hatta na tumaum na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua-tua nuatoru dung ditanam na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgong lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani di simay mana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati au persea dito di porbadia jala adok sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatain na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda amin. Tabigay matikting masa di mingguta sa daryon. Shalom. Tabege matikting ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 10 pondung Trinitatis hasi tolu sadaon dohot topik di pasuang Jehovah hinadenggan ni ngolu ni jolma
Napaduahon Partangyangan Week di hari Selasa tanggal 26 September 2020 masuk pukul 10 sia 30 WIB patu paut tado Partangyangan Week di Wiksada di keluarga H Tampu Bolon Boru Sihotang maringanan di Gedung Serbaguna Rap Mahita Medohoti Partangyangani secara khusus ruas ni Wiksada. Napatuluhon patanakpon hatani debata di hari Rabu tanggal 27 September 2020 pukul 10 WIB PHD Lansia di hari Sabtu tanggal 30 September pukul 10 sia PHD Ama kegiatan PHD maringanan di Gedung Serbaguna Paupathon mutasi tugas pendeta resort Sadarion Minggu tanggal 24 September 2020 pukul sia 30 sidung di Patupa Paja Pangojak Konon ni Pendeta Sang Hormat Banjar Nahor STH MM di Gereja HGPP Menteng Lama Halimun Laho Medohoti Ulauni Borhat do Parhalado Parartaun Punguan Ama Dohot Punguan Kor Maranata Palimahon Parmingguan Variatif HKBP Mampang Perapatan Sadarion Minggu tanggal 24 September pukul 10 WIB maringanan di Gereja HGBP Mampang Perapatan di Patupado Parmingguan Variatif na Pak Onopon Parheheon na Posobulung di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 di Parmingguan pukul sia 30 bahasa Batak ima pesta puncak Parheheon HKBP Mampang Perapatan tema Tuhan Maha Penyayang dan penuh belas kasihan God Oskrestra Allah Jakobus 5 ayat 10 sada papituhon pesta Parheheon Ama di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2020 di Patupado pesta Parheheon Ama di Huriaon doho tema Lando na Jino alai otikdo na tarpilit malam dana dohot hiburan hobar tu pesta gotilon dohot hut 40 tahun di Patupado malam dan nada dohot hiburan ni gerejaon na nihobasan ni panitia disakapi dari Kamis tanggal 20 September 2020 maringanan di gedung HKBP Mampang Perapatan Hobartusi di parade do tiket VIP 600.000 silver 400.000 dan bronze 250.000 Rap Mahita mangyakon jala persidohot di Ulauni pasiahon pelatihan guru paduan suara gereja dari Selasa Kamis 26 sampai 28 Oktober Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah DKI Jakarta naing patupahon pelatihan guru paduan suara maringanan di Wisma Abdi Cisarua Bogor dohot pangajari Sarah Karista MA jala dosen ni Universitas Pelita Harapan dibuka do Panuratonon tanggal 24 sampai 30 September tu akka ruas naing parsidohot boy memang hubungi situa John MP si Mamora nomor 10 ruas Namar Sahid Tabuan Bagasan Tangyakta ruas akka Namar Sahid hatani dibata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon na 10 sadahon namar ulang tahun parahlado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di Bagasan Samenggion di dok hatani debata ay tabaan ni do gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum dohot dami udah tolu ayat 2 parhepengon terlampir akapaleon hamuleteon do na asing nasujina tiktingon tay dia mah diharotas acara na adong di hitabe songoni matikting di Huriata di Bagasan Mingguon tuhat tama nama masuk-masuk Tapapung pilihan sada ado sada B huhut hita marede sebukwede 214 sada sahatu udukna Sono
ni debatana sumurung sian salut naroha imana mangramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang kita salut na terus diuria tabuka mabibelta turpuk jamita di minggu ekologi di bagasan Tikion imana tersurat di Sada Musa bidualu ayat 15 sahatro di ayat 22. Sada Musa walu ayat 15 sahatro di ayat 22 hujah homa di tengah-tengah ta. Jadi ninna debatama madok sinoak ruar maho siap parawi ho dohok jolmam dohot akka anakmu dohok jolma ni anakmu rap dohoto paruar ma rap dohoto nasa binatang sian nasa na merdaging akapi dong dohok pinahat dohok nasa na macir di tanoi asa rodot nasida jala lam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohok jolmana dohok jolmani akka anaknai ruar masian parawi dohok sudi binatang sudi guluk-guluk dohok sudi pidong sudi nama cir di tanaon masibuan macam nabe dungi di paujak sinoak masada langkata di Jehovah jala dibuat sian nasa pinahan nagajing dohok sian nasa pidong nagajing bahep pelean situtungan pelehonon na dilangkatani. Jadi dung dianggo Jehovah uak na hususi ninna Jehovah ma di bagasar rohana dang be ulahakku manorui tanoon ala colmai ay najak do pikiran ni rohani colma sian si ete honna jaladang be ulahonokku mangaragehon nasa na mangolu songon na hobaheni oppe saleling adong tanoon dang jadi masohot saburot dohok gotilon ari ngari dohok arilas ari logo dohok roddo ni ariat dohok borongin ima sahatna dita saluhutna na dihaulongan di bagasan Yesus Kristus topik ni jamita dihita di bagasan Tikion ima di pasuang Jehovah hinadenggan dingolu ni colma manang di bahasa Indonesia Tuhan memulihkan kehidupan umatnya hata memulihkan manang hata di pasuang namar lapatan di paulak tuna perjoloi denggam muse jadi di pasuang di paulak nasegai di padenggam muse nang pe melalui proses mulai sarana sobosi molobosi di pabengkok ibana asa di padeng asa boy musedenggan iko di palurus ma manang napakyon nama martin manang batu aliadong ma prosesna gabe lurus muse jadi molo di bagasan Tikion di pasuang Jehovah hinadenggan dingol di colma baru jauh tutur puk jamita ima taringot tuna masa di Portibion di naro aik na sumar di tikini sinoak di si masa do buasa masa aik na sumar molo di pasal onum di dok nungalam lamada bucol matu bagasad dosa di pasal onomi di ayat 5 alai dung dida Jehovah nungalam deak hajahaton di colma di tanoon jala sainajat nama sudi tubuh dohok pikiran ni rohana sida ganupar lam deak lam godang lam marti burak dosa hidup penna di bereng puasa sino di pilik debata dia lusi mamuse di pasal onom ayat 10 tolu jadi ninna debat amat sinawak nungaro ajal ninasa na mardaging maradok penau anung ngagok hajahato tanaon di bahen nasida operi pasonok kumana sida rabdoh tanaon bahem madiho sada parausian hau goper lapatanna sino dipilih debata dipatakas di sidi Asia ala bonar jala daulat rohani siduk noah jadi alana daulat dohot dengan jala bonar rohani sinoah dipapulik debata lahu padinggat to Portibion nang pemarhite naro aik nasumar alailau paswak komuse paulak komuse dipapulik debata
sada keluarga na daulat na bonar ima Sinoak. Ada orang turbukon di papatar mah aik na sumari sampai 150 hari. Di 150 hari ini sida mau tahu di bagasan aiki di Parawi nasida 314 hari mah. Adong dotong di sod di papatar ada orang seturpuki bohado Sinoak rap dohot keluargana laho madalatan ulau na pinatupan di debata lau paswak ko pertibiong asamang dot inang marhide turpuk di bagasan tikion adong memanang piga naneng pasahaton na tuhita na parjolo inisiatif ni debatado laho paswakon memulihkan pertibiong inisiatif ni debata jadi di baga pemulihan ini dang hola berlaku tu alam dang holan berlaku tu fisik molo marsahik sahalak ina isarana tu rumah sakit dioperasi jadi biasa du tadok molo du mulak sen rumah sakit tu jabu pemulihan mai dak sim salabim adong dua leleng tenggang waktu nah alai pemulihan ison dak kolon masalah fisik adong 3 hal pemulihan dari kok di perangulata na perjolo pemulihan taringot tu dirita ala dirita pe olo duga be ala dihita dia ma ciri-cirina na jut alat ta dirita ima molo murahita tersinggung muruk manang molo murahita jenuh di perkerejuan manang gelisah manang meratapi diri sendiri jadi molo murahita bosan molo ka istilah ni napa sakat petor ni nado lagi bete ina boring time na bosan bah ina molo dak tajalo dirita dang tajalo dirita olo dodong panahita tasipan habis justru debatan membuka diri laho paswako kita ujung nah mana masa mangdut inang saya tetabuni ho sahik teh kita do terus menderita karena ketika kita menutupi sesuatu maka akan terjadi kebohongan-kebohongan dan penderitaan-penderitaan yang lain. Napa dua hon na perlu dipulihkan hubungan tadohot dongatta hubungan tadohot dongatta manang boy do amata inata sahabat ta dia macirina amang dot inang najut jutti ta maralo tu dongatta molo murah-murah itu tersinggung itu kan murah-murah tersinggung manang asal leng pacupa tibana dang nyaman boy du sada punguan asal adong di si troublemaker pembawa masalah mau nama las nyirondona apala mekil pe dang nyaman masih pakulinga pe mar bercanda pe dang nyaman jala boy ma tegang molo sega ma dohot bohi kan da bagap kipi molo holanda mutung kagabirang bagap bekan adong ma berlipat-lipat na manusia bohi ale mula dong disi dongan na troublemaker mulai ma bergelombang jadi las di ipa yes pe dohot badaki ipa dus dohot badak dang nyaman be ala ngaretak hubungan ime bana jadi molo muncul ma dendam ketegangan bet amat hatuina tapi kan lulus kan or diberang amat di pitu tornor naik dangu bekariting buhi bekariting mah omal ana sudah enggak hubungan tu tetangga pe hola bini gepe di tuhur pancina so honda di bagogogo pancine kan ale ala seguro ha tong nama dohonon do apala panci habis orang masalah panci kan tong nama malah hubungan na sudah enggak maradupon halak tu dia mesta museno yang maralo amang dot inang maralo do ita tu alam kan nuang idu di minggu ekologi nuang di pasung de batana tinopana jadi portibion nuang mohop meradang panas demam molo jol demam panas bu malang paracetamol ale molo portibion demam dalong na bui mengobati jadi dia kan di minggu dasalpu marang di minggu dikat panas na tibuhian
sapero arong madok sonon bah ngabid de neraka tu portibionina ala ni panas na puasa panason begitu membenukan jadi dok di soso-soso penggembalaan siap pimpinan pusat amang do inang dajahan dong ate manginang dah arong do di sosudi memang sengaja di fotokopi asa taja anggo sehalion bui maju tahuan acara mulai 7 tahun pula tinggal di son asa bui taja ison ikut kerja sama do kita cara sederhana nina cara sederhana saja mabalokos sampah tu inganan nina ji semoga mati dung minggu ekologion mau rumah sampah dia karena juk minum kopi dohok malang kue unang bebet tinggal di meja bah unang gabe sedi dok sonong adong do citejur sidara mo kok mesina unang beto makan ngatingkat kesadaran natibo bihita kan molo baru sih wah menok akal sederhana unang tu hori barang anggo sori koto akan aku korba di sojojo ise mah akai wibu gak gudang di ibu songonau korba diskon sopor lupi ala ni diskon sik tahu man horpongan ida mah bah apalagi muak musik apalagi so kami per daging nalang semon ji gola narung na pas cocok nang peso butu iba ni tu horma korban diskon ji uriamu yak kena nami dak kola di baju ala di barang dapur pe piso pe kan ido orode ala inna magurupi duina jadi termasuk penggunaan plastik jadi mulai lah hamu kena nami tu pesta kasih biasa disugut tok kamu plastiki bontot ibu kamu bah ya kan bontot ibu buan dakta bontot tadi inganan nebe kali mata buan nah ini ima termasuk minna di zon atarodo adong do sahih ni hita di zon ima di dok dona laho paulihon termasuk do ulota membiasakan hemat air listrik bahan bakar ima hidup sederhana jadi awamang do inang di tike marhuwa Saudi HKBP Pulau Gebang manurai pam do hami sapikul 5.000 HP aik di jauh olo do berwarna nang peso di bajat pewarna anggo keluar sian keran botar do ale olo ma ngekuning molo se marmiak beko tu horma apalagi molo perdana molo mamak molo baju na botar ikon air pama lalu piko turun air galon cimolo manur air perjerekan di basasi dua sapikuli 2 jerekan 5.000 apalagi suar sair meba molo ditiki lebaran dohot puasa alamula manasidat huta ima termasuk air listrik jadi bahan bakar nina molo sorry kok unang pula dilani apalagi yang adong do solusi di pemerintah marite baswe kereta api hamin ada rekan Roma ke ibu-ibu inahan ina etalah kita mar kereta api cepat baina lalu hai mar kereta api cepat memang tahu do dilian pemerintah do fasilitas boy rak do mar cerita na tahu ni musikan boy mar foto-foto iro kan boy mar foto-foto to artinya sudi hita di luas debata bertugas di bagasan tikion imah laho paulak komuse pasuakon portibion kita tidak tahu generasi setelah kita apa yang akan mereka hadapi kita dunwain bicabui di bagasan tikion debata berinisiatif pasuakon asa denggap perngoluan di jolma hidup banyak molo olu debata pasuakon dipaingot pehita muse naking hubungan tadu alam tapadenggan oma muse hubungan tadu debata olo do hita dan denggan hubungan tadu debata bawolo hiadu satu ngaton amang dot inang merda di hamurang martangiang berarti ada masalah olo kan semartangiang iba sepinangilu hapidang marna dilir debata menurut niba persi niba hape sedang diproses tu iba ujungna merdadi mebe tu debata muruk mebe tu debata jalolo meba meninggal dalam di Tuhani dan olo meba bebege hatani debata be ala ni arsak ni bon
alero debata didok Tuhan memulihkan di pasuang debata asa dibuah asa dinggan cara ni debata pasuang kok kita doh debata ima berarti Yesus Kristus cara terbaik adalah dengan darah anaknya ipadinggem mah hidup benar di Psalmen 25 ayat 5 di gorahon si Daud hidup ibana saya marpangulahi maroham Tuhami ale debatani hatuon nami pulihkan kami Tuhan jalai panggil wata alani unak sita sipas sahita terbuka kepada orang di sekitar kita isinabui asa unang itu terus gabi duduk pate mangihot kita dan mabek kita marlas niroha na di sekitar tapi menderita songo si David ina pulihkan aku Tuhan ini bana pulihkan olo do debata pas waktu kita sonar masalahna olo do hita di pasuang debata napa dua meriti hata ni debata di bagasan tikion di paingok hita di pasuang debata atau pemulihan terjadi ketika kita mau mendengar Tuhan di ayat 15 jadi ninna debata mama dok sinoak ruar maho siap parawi ho doh jolmam doh akanakmu doh jolmani anakmu rap doh tok jadi amang do inangkan ditiki di parau nasida ke 150 hari mak nasumari dungi di 314 hari nasida di parawi artinya 150 tambah sekian 314 hari dicoba sinoak do manuru pidong siga laho mulakulak tutano mamereng atau mencoba nong marsik aiki manang nadang jadi ternyata dak marsik dope mulak do dungi di bam di palu mamusi darapati molo dang mulak ka berarti nga marsik alai mulak do muse dungi muse di palu muse darapati siap parawi marea botari mulak darapati alai nung ngadong daun bulung di haut jetun ngadibuan berarti ngalang surut ala dan surut dope di tanoi dungi disuruh muse sadara darapati dan mulak be berarti aik nung surut alai amang dot inang sinoa dan piktor turun sian parawi di paimado pajuon manang paret tani Tuhan hidup benar di ayat 10 onomi jadi ninna de batama tu sinoa jadi pemulihan terjadi ketika kita mau mendengar Allah. Di juk kita dang ta tu debata apalagi molo menghadapi persoalan nama ceborat. Ale ta ingat mamang dok ina. Terkadang dalam kehidupan kita dibungkus dalam penderitaan. Pemulihan dibungkus dalam penderitaan kita. Jadi mungkin boy duhita putus asa alai molo olo duhita mabege debata sabar hita taat hita jalot tame soni do nakin sinoaki sampai 3 hari adong do prosesna alai ko culu di bege ibana do suruh sia debata mulak ulahomma dalatomma haru warmahamu ninna jadi isomma tabereng bahwa macai ulis itu tu pabahenan paswakko di debata di perdalanan di colma napatar sian sinuak di bagasan tikion di proses ni paswakko ni tabereng ma di ayat 10 pitui parwarma rabdohot to nasa binatang sian nasa namar daging akapidong doh binatang doh nasa nama jirir adong keteraturan sada-sada dibain per grup manang per kelompok jala disi dan dipercepat drop kalau masuk down jadi proses ni pemulihan nangit-nangit do sarupatu namar sahid doi molo salak nade mampe molo ngayalang obat dang mohok be ibana
alai dang mula do pitinagana guguna hidup benda sejujur tadok pemulihan jolo mula jo suang jo guguna artinya dang instan di perngolonop ya mang betina molo di adong masalah si taunon di hita di palos debatado hita diproses dan pitor selesai masalah nangit do nangit hidup benar naking awal molo adong masalah di dirita gabetara betita maralo hita tu dirita jangan diri karena Tuhan sudah menerima kita di otamu dope inang amang acara televisi talk show opera kulit dang nama mereng warna kulit hitam ibana sering mengajak orang untuk pulih he adong sere sono adong masalah ina na terbeban di masa lalu ala anak namok mate di harur mobil mahalaki istirahat marwa satokin itinggal homa dan no di mobilon dong ditinggal dan aku di mobilon Peter masuk panakko dilari hom mobil non dilari hom mobilna ali anak nadi dibunuh dipamate tubuh merasa bersalah alai Roma siopra ini ba nama nomor gadung ulumi sian ngolu ni anak namate molo dihatani Tuhan Yesus kan amang do inang idok dosong non taringok tu masa lalu aku pun tidak menghukum engkau pergilah dan jangan berbuat dosa lagi mulai dari sekarang imang ngulung manang ahan apa sipa di bagasan tikion nama komol hitam baik kita dan bui terbuka pamalupo derita Tuhan sendiri menerima kita mengapa kita menyimpannya terus membuat orang lain menderita membuat diri kita menderita Tuhan saja sudah melupakan kesalahan kita kenapa kita tidak terbuka untuk anugerah Tuhan nampe proses pemulihan ini ikon pelan-pelan do nangit do alani unang tapaksa dirita pitor denggas sudi unang tapaksa keluarga ko denggas sudi alai tadapi na sida asa di jalo dirina di jalo ngeluod denggan asa bui marlas ni roha tabering ma diturpukon si dung proses ni pemulihan ni Ahmad nadulahon sinoa holan didok debatatu ibana paruar ma rabdoto nasa binatang sian nasa na berdaging jadi dia seplalu jadi ruar ma sinoa rabdo anak na dok colmani akka anak na ruar ma siap parawi dok sudi binatang sudi guluk-guluk dok sudi pidong sudi na majir di tanah masih buang macam nabi dunia hama pitor di pauli sinewak ma langgata parubaun tu debata dan perjulu ibana memikiri jalan menuntut tu debata bohaman nong inganan ni papa nanon akauluk kana majirir akasinga bohaman nong inganan nyon dang pitor ido ibana dia menganan nami dang pitor do ido ibana ise madong Allah pading gatonon kan holan walu do halaki di parawi holan walu do hape kan binatangi tung macce gudang macamna alena perjulu di ulon ibana hola turun ibana siap parawi ima dipatu palanggata panubbar dipilih-pilihna aning do honon diturpuk dihita di bagasan tikion amang dot inang respon di paswang debata hita dipulih ke debata hita respon taima ikut tubuh kesadaran di hita jolma perdosa do hita jolma nasolayak do hita alani rikot ima madabu tujolo ni debata
tinggang tu jolo di debata lau pasahat pun hamulatiaun ni roa selama respota di bagasan ngolutta amang dot inang merasa paling benar, merasa paling badia, merasa paling hebat, merasa paling jago, merasa paling keren, yakinlah tidak akan pernah menerima pemulihan. Jadi ido nama cai diarah trupuk di bagasan tikion dihita salutna di lehot debata di pasuang debata halu ni di lehot tu hita kana uli do akan dinggan nuain ma respota ima unak ya hita rugi lau pacu pado debata unang merasa hita habis di kita malu merminggu malu martangiang malu majabibel unang merasa rugi hita amang nampe sibuk-sibuk na hita iko kaluar hita sekesibukate martangiang kita madapot to debata pasato pilih tu debata anggui jalot tama pemulihan sed debata disomma hita nuaing marhiti hata ni debata dibuat kita manada asini rohani debata ganuk tiki dak yang mubah los mana berpudi amang do inang manotong do debata mangaleho pasu-pasuna Tuhan menyempurnakan pemulihan itu dengan mendatangkan berkat terus menerus. Ayat 22. Ope saleling adong tanaon dang jadi masohot saburo doh gotilon ari ngali doh arilas ari logo doh rodoni ari ariat doh borngin dang masohot asini rohan di debata jala ulon di debata hot do pesadarion ro di saleling lililingna manarihon natinopana imahita salutna didok di Psalm 51 dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku jala ido nali pasikop di debata mariti Yesus Kristus tuhatai dilihor debata jaminan tuhita anggo pasu-pasu ni debata tong do mardalan diganup tiki alai asatahi lalai seta jaloma pemulihan nasihat debata tong manang hape no ngamang do inang nata dopi manang sahit songot dia pe sayo lo mehita di pai baru di pasuang debata di bagasan asini rohana hot to pasu-pasu ni debata dakya madau sek kita amin martang yang mahita alia manami na di banu gicang mauliate do puji-pujian di pasahat rohana mi tuho ya golongan ni rohamna somarna sudah di ngulunami mauliate ma Tuhan di baritana uri na pinasahak mutuhami mardala do Tuhan debata bahadingganon di paswakodo akan nasiga di parmuluan nami di pertibion gana pari gana tiki to ngajari mahame Tuhan debata macalo imaniopi asa molo cape rohanami molo taridu pihami molo marsahit pihami molo gali pihami molo duduk pepikiran nami dan gabe gali hami alai marsiho jotami Roma dapat toko paso-paso masuk di ruas di Huriam rumah tangga ni Huriam saya dengan menak padao ka perbeda-bedaan padao akka nahulip saya totong boy Tuhan rap marsada nang pegudang akka maulu dia dupi totong hot mabiar Tuhan nasida salhutna paso-paso ma Tuhan debata akka ruas di Huriam na marsahit di bagasan tikion gale peak nasida jalanungan gudang jalanunga adong namar sahit manahon ala di mangido mangelek kami Tuhan pasuang to dinasida saya firma to dinasida dina mengadupi masa-masa parsahiton saya totong porsian nasida Tuhan pasu-pasu ma akar ruas di Huriam namaralas tiroha ala gajang ni umur nanilihom tu nasida salam maryaiya moleati nasida Tuhan debata wa kami ma nang sudi ruas ni Huriam na mengadupi pergumulan nama cai borat manang hopit di bagasan tikion saya totong patiur lakana sida totong papir todina Tuhan ramoti na sida mamulus akahamoloni diaka ekonomi na menurun di bagasan tikion totong ma pahot haporsion diaka na manglul karejo salehom ma Tuhan diaka na terpaima di haroro niaka dana di tongan ibagas salehom ma ditikina
Amang na basa huwag kami matudupam sudi aka program na berlangsung di tongan huriam di bagas sa minggon PHD pertanyaan lingkungan malam dana dohot hiburan na dipatupan huriam marhiti panitia gotilon dohot pesta persiapan di parheon na pasobulung dohot parheon ama setulus memerdalan na dihubasan ya ka panitia Moliate matuhan dia sini roham dia kada dana ibu-ibu magudang di bagasan asi dat holong ni roham tong pangopo kami mangul nami tuho saya sama dosa nami asa tung tamaham gawi anakon mengasal Kristus Yesus Tuhan bertanya kami tuho amin halas somahatan ni debata rihiti na marid dihita huhut pasahat pilihan Huriani Tuhata, saya di paso-paso di batama roha nang pikiran muna, laho majalo aik hanguluon, dohot hadameon nasian Tuhatai. Amin. Saya pergugoi mahami alai Tuhan. Saya di paso-paso di batama ngulutta gabemual hanguluan, laho mabuan hasitonga dohot hadamean, tuaka dongata nang salhut na tinopan na di bagasan parukilon. Amin. Saya pergugoi mahami alai Tuhan. Mardalam mahitarap dohot dongata saha porsiaon, songon pamatang ni Kristus pasahaton haulion na siad debata tusadok portibion.
berbogoi na kami oleh Tuhan. Atong tapasahat ma peliata tua dopan di debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni salhut seleon-leon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. O pasahat kami masian na nileo mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pelianon. Pati bulhon haracuan muritong atongan ni Uriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami godang di seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nah, alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarong, say Roma harajon, say saut molomo ni roham di Banua tongon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Nak kami togihot to pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, isodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.